Bugün sizlere tarihin akışını değiştiren ama çoğu kişinin adını bile duymadığı bir savaştan bahsedeceğim. Düşünün, sadece birkaç bin askerin karşı karşıya geldiği bir meydan savaşı, koskoca Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'daki umutlarını tamamen bitiriyor ve Osmanlı'nın gelecekte dünyanın en büyük imparatorluklarından biri olmasının önünü açıyor. İşte bugün Kuruluş Orhan dizisinin 26. bölümünde ekrana gelmesi beklenen Pelekanon Savaşı'nı konuşacağız. Tarih kaynaklarında bu savaş bazen Pelekanon Muharebesi, bazen Pelekanum Savaşı, bazen de Maltepe Muharebesi olarak geçiyor. Peki bu savaş neden bu kadar önemliydi? Orhan Gazi bu zaferi nasıl kazandı?